Nii, tere õhtust kõigile! Et mina olen Ingrid Maadvere ja täna on siis meie veebiseminari teemaks Eesti õpetajate ja ka haridustehnoloogide ja tuli välja ka teiste huviliste lemmiktöövahendid 2017. aastal. Ja kuna me tegime sarnase uuringu 2016. aastal, siis ma arvan, et päris huvitav on neid andmeid võrrelda. Ja mina olen ka siis täna pannud need andmed sellisel viisil üles, et me saame vaadata, kas midagi on muutunud. Et mõnes valdkonnas võib-olla on ja mõnes valdkonnas ei ole. Ja see ankeet ise tegelikult põhines siis eelmisel aastal koolielu töövahenditele. Koolielu portaal on, ma arvan, teile tuttav ja see töövahendite osa ka, aga kui te seda töövahendite osa vaatate, ma panen siia lingi ka, siis te näete, et tegelikult et viimane uus töövahend on sinna tulnud 17. märtsil 2017 ja hiljem ei ole sinna lisandunud asju. Et nende töövahenditega ongi siis tegelenud haridustehnoloogid ja nende juhenditega. Ja nüüd nähtavasti need töövahendid koolielust siis kolivad haridustehnoloogide lehele. Ja mitte päris sellisel kujul, nagu nad on, vaid me valime välja siis võib-olla sellised, mida me tõesti soovitame. Sest koolielus on nüüd üleval kõik erinevad juhendid, mis me vähegi kätte saime ja mõned keskkonnad seal muidu ei tööta ka enam, nii et seal on ka palju sellist. Aga vaatame siis, mis meil selle ankeedi tulemused siis olid. Et ma loodan, et ka siin on palju neid, kes sellele vastasid ja siis andsid oma panuse. Nii et vastajaid oli üsna palju, üle 200, 210 ja kui me võrdleme eelmise aastaga, siis eelmisel aastal vastas 156. Ja nii nagu näha on, üldharidus oli meil siin kõige aktiivsem, ka kutseharidus tegutses, kõrgharidus ja alusharidust võib-olla oli vähe, nii et äkki nendesse kanalitesse see info väga, väga hästi ei jõudnud. Ja mis oli huvitav, et siis kõige rohkem oli õpetajad, kes ütlesid, et nad on õpetajad. Ja haridustehnoloogide arv tegelikult oli selle vastamise juures langenud. See tähendab, et eelmisel aastal neid oli kusagil seal 50 ringis, see kord siis vähem. Aga siis mainiti ka veel, et, no, et kes siis et juhid vastasid ja õppejuhid ja lektorid ja direktorid ja ringijuhid ja magistrandid ja nii edasi. Nii et vastajate ring oli päris lai ja tegelikult noh, meid huvitaski ju see, et mida siis kasutatakse ja mida tehakse. Ja need, kes siis ei vastanud, nemad võib-olla ei tea, aga seal oli see küsimused olid esitatud siis nii, et oli öeldud, et, no, et näiteks, mis on sinu lemmik ajatelje vahend. Ja siis oli antud loetelu nendest vahenditest, mis on koolielus ja lisaks sellele siis võis ka lisada siis oma vahendi, et kui seal mitte midagi ei olnud. Ja tänase õhtu teema on siis see, et vaadata siis need tulemused üle, arutada teiega, et mida teie siis arvate. Ja võib-olla meil siin tänase õhtu käigus selgub ka veel mõni hea vahend, mida lihtsalt ei teata, sest no, et õpetajad kasutavad ju seda, mida nad tunnevad ja teavad. Nii, aga esimene slaid ja ajateljed. No tähestiku järjekorras need asjad siin antud on. Ja kui me nüüd eelmist aastat vaatame 2016, siis seal oli esimeseks MyHistro. Sel korral on MyHistro teiseks jäänud, aga siin ongi minu üks selline üllatuskoht kohe, et kas keegi on viimasel ajal MyHistrot kasutanud ajatelje vahendina või kas keegi on Dipitit näiteks kasutanud ajatelje vahendina. Et võite chatti kirjutada, et siis me saame ka rääkida, et miks see tulemus üllatav on. Et TimeToast osutus siis kõige populaarsemaks ja kui te vaatate, et eelmise slaidi peal oli, eks ole vastajate arv oli üsna suur, siis tegelikult võis ka neid töövahendeid vahele jätta. See tähendab, et kui mina näiteks ajatelja vahendeid üldse oma töös ei ole kasutanud, siis ma sellele küsimusele ei vastanud. Ja selle MyHistro puhul on siis selline lugu, et kui te nüüd panete Google otsingusse ja otsite üles MyHistro, siis selles keskkonnas enam ajatelgi teha ei saa, et seal saab kaarte teha. Ja Dipiti eile vaatasin on ka kadunud, nii et, no, et ka seda keskkonda ei ole. Et võib-olla siis
need vastajad panid kas midagi, mis nad tundsid, et nad võiksid kasutada, või siis äkki aasta alguses veel need mõned keskkonnad töötasid, et kes siin nüüd oskab seda kommenteerida, see võib siis öelda, et kuidas siis nende meeles see on. Digitoki on päris tore keskkond, ma tean, et mõned on suured fännid. Ja nüüd tuli siia juurde siis Sutori, mida ma ise ei ole kasutanud, aga kolm kasutajat mainis seda. Ja noh, ütleme, et tõesti, et kui vahepeal oli neid ajatelje keskkondi oli väga palju, siis nüüd on neid jäänud noh, vähemaks, et üldse nende keskkondade puhul on näha, et seda liikumist on palju, et sellised head ja suured keskkonnad jäävad ja pisikesed katsetajad reeglina siis ühel hetkel loobuvad oma arendustest ja oma tegemistest. Nii, ma näen, et Eve veel kirjutab. Et alati kõik kommentaarid on siis hästi oodatud seal. Nii, aga praegusel hetkel siis Timetoast ja noh, kui mina peaks soovitama, ma arvan, et ma soovitaksin ka Timetoasti, et ma olen täiesti selles osas rahul või noh, ütleme selle valikuga rahul. Siis animatsioon. Animatsioon on ka selline tegelikult hästi noh, erinevad võimalused seal on ja võib rääkida, et mis animatsioonist me täpselt räägime, et kas me teeme siis mingisugust sellist jooniseid või mingis savitehnikat või vastupidi, siis teeme lihtsalt arvutis, paneme pildid liikuma. Siis kui eelmisel aastal oli Go Animate, oli siis see, millega hästi palju tehti animatsiooni. Ja siis üllatuslikult oli Monkey Jam, mis on päris vana programm, oli siis teisel kohal. Ja siis ABC Animate, siis keegi mainis eelmisel aastal, et ta kasutab Moviemakerit animatsioonis. Ja see tähendab, et noh, siin isegi noh, võibolla see ka see Windows Live Movie Maker, et noh, et oleneb, mis arvutites on, et kuna nüüd see tuli vastuse variandina, siis tuli muidugi kõigil meelde, et ahaa, et tõesti, et animatsioone kokku võibolla tõesti on Movie Makeris pandud. Ja Go Animate, Merlin kirjutab ka, et jah, et paraku, et tasuline, et head asjad kipuvad minema ja õpetajad siis reeglina noh, nende asjadest maksma ei hakka, sellepärast, et kui kasutada mingit asja paar korda aastas, siis see ei ole sellel mõte. Ja siis Powtoon on ka päris lahe keskkond, seal saab teha selliseid animeeritud esitlusi ja teinekord, kui tahate niimoodi noh, oma kolleege üllatada või õpilasi, siis sellega tehtud asjad on päris toredad ja lustakad, aga noh, ütleme, kui te üks-kaks korda teete, siis seal mingid asjad hakkavad korduma juba. Ja siis siin edasi on erinevaid, et ma olin natukene üllatunud võibolla animatsiooni puhul, et suhteliselt vähe pakuti selliseid nutiseadmete animatsioonivahendeid, et noh, et näiteks nagu siin on koma, siis tegelikult, kui mina nüüd praegu oma koolis Gustav Adolfi gümnaasiumis pean soovitama mõnda animatsioonide tegemise võimalust, siis noh, ütleme tavalise fotokaamera me jätame kohe nagu kõrvale, sest tegelikult on hästi palju ja hästi lihtsaid animatsioonide tegemise võimalusi erinevate äppide näol olemas, mis panevad pärast selle pildi väga ilusti kokku ka, et noh, et neid on nii Androidile kui siis iOSile ja olenevad siis, mis koolis keegi midagi kasutab, et te võite kohe seal kirjutada, et kui teil on mingisugune hea rakendus, mida kasutada, no, et näiteks seal iMotion HD on, ma tean, et meil koolis iPadides ja neid on päris mitmeid ja nad teevad nagu selle töö meeletult palju lihtsamaks. Aga noh, eks need arvutipõhised asjad on siiski ka kasutusel. Aga näete, Movie Maker siis praegu juhib, mis näitab, et sellist head arvutibaasil asja puhtalt animatsiooni tegemiseks ei ole praegu enam. Või noh, tasuta asja. Siis audio. Audio puhul on jälle selline huvitav asi, et millest me nagu tegelikult räägime. Et kas me räägime näiteks audio salvestamisest või mingite audiofailide jagamisest või kuulamisest. Et kuna audio on tegelikult siis koolis kasutusel üsna vähe, et reeglina ma ei tea, kui paljud õpetajad teevad, et teil on mingisugused oma MP3-ed kusagil üleval või õpilased teevad raadiosaateid
seda salvestamist on siiski suhteliselt vähe ja selle tõttu nagu audioga eraldi väga palju koolid ei tegele. Või siis, kui siis näiteks mõnele filmile on vaja midagi eraldi peale lugeda, et, aga no siis ta läheb. Jah, koolikell on tegelikult hea näide, eks ole, kus annab seda teha. Siis eelmisel aastal oli esimene Audacity või siis Audacity eesti keeles ja sellel aastal samamoodi. Ja tegelikult ma arvan, et see Audacity ongi üks parim selline helisalvestusprogramm, mis võimaldab päris hästi teha, päris hästi töödelda, mis on tasuta, mis on erinevatele platvormidele ja töötab päris ilusti. Nüüd sellel aastal on siia üles roninud kohe SoundCloud, et mis on ju eks ole eelkõige helifailide jagamise keskkond. Aga miks mitte, et võib-olla me ei küsinud kommentaare, et miks need keskkondi mainiti, et et võib-olla siis seal tõesti midagi kuulatakse, võib-olla seal mingisugust muusikat pannakse tundidele taustaks või midagi veel. Jah. Ja Maiga ütleb, et salvestamiseks kasutab ta ka palju nutirakendusi, et minul on samamoodi, et ma annan natukene viiendas klassis inglise keelt. Ma kasutan väga palju sellist võimalust, et ma saadan lapsed ukse taha ja palun neil näiteks mingisuguseid sõnu sinna sisse lugeda või mingit teksti, et kuulata nende hääldust. Ja siis nad tulevad tagasi ja nad kasutavad tegelikult oma enda telefone ja muide esimene kord, kui seda neil paluda teha, siis see ei ole neil sugugi lihtne. Et küll nad otsivad, et millega ja nii edasi ja kuidas kuulata ja kuidas teha, aga nad õpivad sellega ka oma telefoni päris hästi tundma. Ja see on päris hea võtte kasutada õpilastega nagu seda viisi, ükskõik siis mis aine raames ja nutitelefonidel on need võimalused olemas ja hiljem on ka võimalik töödelda ja näiteks nüüd siis see sama voice record ja easy voice record on ju ka tegelikult nutiseadmete rakendused. Siis Vocaro on saanud 10 häält, et tema on selline veebipõhine lahendus ja ma olen isegi vist eelmisel õppeaastal ka korra seda kasutasin, et ta on ka selline suhteliselt vana asi, aga ikkagi päris ilusti töötab. Ja siis siin on veel ka Podomatic on eelkõige selliste podcastide jagamiseks, aga näiteks Twisted Wave võimaldab ka töödelda ilusti, nii et et kellel on nagu nende keskkondade vastu huvi, siis koolielus saab täpsemalt ka järele vaadata, et mida nad teevad, aga jah, ütleme arvuti puhul Audacity on kõige parem, et Maiga, kas õpilastel on sul mingi spetsiaalne rakendus või nad kasutavad seda, mis telefoni on sisse ehitatud kohe, et kui telefoni saan, siis ma saan ju kohe salvestada, et kuidas sa võiksid kommenteerida seda. Jah, just nimelt, eks ole, et need on nagu see on tänapäeval selline suhteliselt, ütleme mis peab nagu olema, et igas telefonis on olemas ja katsetage üllatuslikult, on õpilaste jaoks see võib olla keeruline ja mida saab lihtsalt veel jagada, mina seda jagamise variant ei olegi teinud, et ma olengi, miks on hea, kui ma kasutan nagu laste enda nutitelefoni, see tähendab, nad saavad selle ise väga edukalt ära kustutada, sest et nad on väga tundlikud selliste digijalajälgede vastu, et midagi kompromiteerivat ei läheks maailma laia. E-raamat, jälle üks tegelikult tore tegemine, tore asi. Ja sellel aastal siis osutus kõige populaarsemaks siis Suu, mis ju ka võimaldab pigem siis avaldada oma e-raamatuid, mis ma olen mõnes teises programmis valmis teinud. Ma saan sinna igasuguseid faile üles laadida ja pärast on väga mugav neid vaadata, et ka paljud kauplused näiteks avaldavad oma neid müügipakkumisi läbi selle keskkonna. Aga nendeks, et kui ma peaksin nüüd ise tegema, siis eks ole see Storybird ja My Storybook on võib-olla siis kõige, ütleme, kõige mõistlikumad ja ka väikestele lastele sobivad. Ja siin siis eelmise aastaga võrreldes see top 3 on peaaegu jah sama. Mis selle Cliptomizeiga juhtus? Kas see oli ka mingi keskkond, mis kadus? Seda kõike neid tasub alati kontrollida, et miks üks on olemas või ei ole.
nii . Võite ka kohe ise vaadata , keegi mul kirjutas ka juba , aga ma korra vaatan , kas see vist otsinguga ta enam välja ei tule . jah , Ann ütleb , et suleti , just , et ja jälle selline noh , järelmõju , et igal asjal on oma selline järellainetus , et noh , et mingisugusel hetkel mingi asi on olnud populaarne ja siis jääb meelde ja siis see , et ta tegelikult kinni läks , et seda , see noh , et see meeldejääks võtab natukene aega . ja e-raamatu puhul jällegi , et võib-olla kellelgi on neid keskkondi on siin päris palju , et kui kellelgi on mõni selline hea võimalus veel pakkuda , siis saab seda alati teha , aga nii nagu see Issuu ja Skript , mis võimaldavad mul siis ilusti seda asja jagada , mingit valmis asja , et siis see on ka võimalus , et ma tõesti teen mõnes noh , kasvõi Google Drive'is selle valmis . jah , Timing Liptomise oli tõesti nagu päris hea , sellepärast et noh , et ütleme , see Storybird ja My Storybook kõik sobivad natukene selliseks noh , väiksematele lastele , eks ole . nii , ahah , 5. oktoobril , no vot eks see on , ega selliseid keskkondi , kui nad sellele loojale sisse ei too , siis ma noh , ma arvan , et absoluutselt kõik keskkonnad lähevad lõpuks kinni , noh , võib-olla välja arvatud YouTube , eks ole . et seal , kus vähe rahvast , need lähevad kinni , et sellega peab alati ette vaatama olema . ekraanisalvestused , et ikkagi siis see Screencast-O-Matic on siis õnneks veel töötab ja päris ilusti töötab , et minu lemmik samamoodi , õpilastele olen palju seda näidanud , et see siis oli eelmisel aastal siin juhtival kohal ja ka sel aastal . ja mõned asjad jällegi on ära kadunud , ei leidnud ma tegelikult seda Screencastlit ja CamStudiot vist ka mitte , nii et noh , et need olid , CamStudio oli üks selline allalaetav tarkvara , mõnel on arvutis olemas , siis nad saavad neid asju veel kasutada . aga noh , ütleme mingisugused teised rakendused tihti või mingisugused nutirakendused hakkavad ka võib-olla seda ekraani salvestust ühel hetkel noh , asendama , et reeglina õpetaja jaoks on see ekraanisalvestus sellisel viisil vajalik , et ta loeb mingisuguse oma esitluse võib-olla sisse , siis nendel noormänguritel , kes tahavad näidata , kuidas nad mängivad , et nendel on alati vaja siis , et noh , et oleks selline noh , selle tegevuse salvestamine ekraanil . Esitlused hästi populaarsed , näete , väga palju on vastajaid ja Eesti õpetajate lemmik ikkagi Google Drive'is esitluste tegemine , et nii see on , et nähtavasti kõige mugavam ja need kuulid , kes kasutavad , noh , küllap ka õpilased kasutavad , teisel kohal ikka Microsoft PowerPoint , siis Prezi ja noh , siis tulevad juba need pisikesed vidinad sealt , et noh , et mida siis keegi veel tahab kasutada või tahab teha . et tegelikult need oskused , et kui nagu nüüd kooli kontekstis rääkida , et siis ma arvan , et tegelikult peaks õpilastele üsna võrdselt teinekord näitama , et kui neid keskkondi on rohkem , noh , näiteks nii nagu ongi Google Drive ja PowerPoint , siis nad peaksid mõlemat oskama , et ma olen oma õpilaste pealt märganud ühte huvitavat sellist asja , et nad ei oska enam salvestada ja avada . et see ongi sellest , et me oleme nii veebi ära kolinud , kus kõik salvestamine automaatne ja kõik on kusagil pilves üleval . ja loomulikult jah , sõltub koolist , et mis siis kool on enda jaoks võtnud , et kas siis ta tegeleb Microsoftiga , võib-olla mõni kool ka hoopis jäi siis LibreOffice'i peale . Ma tean , et Tallinn läks tagasi Microsofti peale , sellepärast et kõik materjalid on noh , kui on õpetajatel tehtud ja õpilastel , siis ikkagi sellised tarkvarad , mille eest me natukene maksame , reeglina teevad rohkem . jah , ja ahaa ,
Google'iga jama, et kui aasta aega ei kasuta mingit tehtud esitlust, siis see kaob. Huvitav, minul ei ole nagu kadunud, et mul on esitlusi seal päris palju. Et see on selline huvitav info, et seda, et äkki üks variant on ka selline, et tegelikult, et kuidas nagu Google Drive'is oma asju korrastada. Et mina avastasin selle ka, et minu Drive oli tükk aega oli selline, et noh, fail faili otsas. Seal on see, et oleneb, kuidas sa neid faile nimetanud oled, et selle nimetuse järgi, et teinekord on ta juba nii tundlik, kas sa oled midagi kokku või lahku kirjutanud. Et nüüd, kui ma midagi loon, siis ma juba ka Drive'is loon neid kaustadesse, nii et noh, et selle võrra, kui see asi on korrastatum, siis on nagu see asi hästi, aga ma ei ole küll täheldanud, et mul midagi kadunud on või kui ma kohe ei leia, siis pigem ma süüdistan jälle seda, et ma ei suuda selle nime järgi otsida või see on siis enne seda, kui ma hakkasin asju koristama tehtud. Et aga jah, seda peaks uurima, et teised ka praegu kirjutavad, et nemad ei ole seda asja täheldanud, et midagi ära kaoks. Ja kui me räägime nüüd selle kooli kontekstis Google Drive'ist, et Google Apps for Education, siis seal on ju veel selline meeletu noh, salvestusmaht, et seal ei tohiks ka selle mahupiiranguga mitte midagi juhtuda. Nii. Ja no teised huvitavad asjad on siin veel, eks ole, et mis siit edasi lähevad. Need Glassflow, Niepod, et need on üsna sarnased, et selle Glassflow'ga olen ma sellel aastal päris palju tegelenud oma kooli raames ja palju esitlusi teinud, nii et ühel hetkel võib-olla heal meelel räägiks sellest ka pikemalt. Ja näete, Ann pakub teile ka juba uusi keskkondi välja, et mis sobiksid. Ja Meeri kontrollis on alles väga hea. Siis joonistamine. Joonistamise puhul ma mäletan, et kui eelmisel aastal me rääkisime, et oi, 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 kuidas saab olla Paint kõige populaarsem joonistumis tarkvara. Ja me isegi tegime huvilistega ühe veebiseminari. Ma ei tea, kas keegi seal osales, kus me katsetasime erinevaid joonistus veebipõhiseid keskkondi. Ja sellel veebipõhiste keskkondade katsetamisel meil isegi selgus võitja, kas see oli mingi sketch.io või midagi sellist. Nii Eve kirjutab, et Paintil ju 3D ka nüüd jaa, ma olen ka näinud, natuke olen proovinud, aga ma ei ole veel jõudnud selleni, et ma sealt midagi otse välja printiks. Et no, et tegelikult see peaks juba 3D printerisse kohe jõudma. Aga jah, et Paint on endiselt esikohal. Ja siis tulevad juba need teised, vaadake, Gimp on ennast seekord nagu ette poole rebinud. Et Gimp oli kunagi suhteliselt keeruline, nüüd on ta aina selliseks inimlikumaks läinud. Merlin kirjutab, et talle meeldib Artrage endiselt, jah, just, et sellise joonistamise ja maalimisena on ta tõesti super hea. Sumo Paint veebis on ka väga hea, aga mina ise isiklikult kasutan jälle igasuguseks selliseks joonistamise ja pilditöötluse vahendiks PaintNeti, mis teeb ka päris palju asju ära. Inkscape vektorgraafika tarkvara on eelmisel aastal olnud kahe õpetaja lemmik, sellel aastal juba 19. Ja ma arvan, et Inkscape on tulnud mängu võib-olla ka seetõttu, et kuna ta võimaldab vektorgraafikat teha, siis on teda väga mugav 3D printimises kasutada. Ja see tähendab siis seda, et siis kui õpetaja juba õpib seda kasutama, siis võib-olla ta kasutab ka mingiteks muudeks keskkondadeks. Ja siis tuleb juba jah, näete igasuguseid erinevaid asju, et rõõm on näha, et see palett on nii lai, aga samas jälle, et suurt muudatust nüüd toimunud ei ole. Selle esikoht on nii suurelt ees. Nii, Heiki kirjutab, et ka Google Draw võimaldab vektorgraafikat, kusjuures kui ma eelmisel aastal otsisin, või oli see juba üle eelmisel aastal, otsisin
sellist tarkvara, mis võimaldab vektorgraafika faile teha ja siis seda näiteks panna Tinkercadi, siis Google Draw failid tookord mulle ei läinud. Et ma proovisin ka hästi palju veebipõhiseid ja nii edasi, nii et, no, et ma ei tea, mis seal oli, aga no, ma ei saanud nagu sellisel viisil neid asju tööle ja siis ma lihtsalt no, võtsin Inkscape'i, sest see tookord oli nagu kõige lollikindlam, mis tegi need asjad ära, mida pidi tegema. Aga jah, et jällegi näete, Google areneb ja Google Draw no, ka kogu aeg sellega seoses. Nii et joonistame endiselt edasi ja loodame, et leiame veel lahedamaid keskkondi siia juurde. Kodulehtede tegemine. Et kunagi ammu oli see hästi no, ütleme, populaarne ja neid keskkondi oli ka palju. Siis Eesti õpetajate jätkuv lemmik on Weebly või Weebly. See on võib-olla tõesti kõige lihtsam, kõige intuitiivsem. Vahepeal oli tal küll päris palju selliseid no, ütleme, probleeme, et tasuta ei saanud neid palju teha. Aga nüüd on siis olukord minu mõelest paranenud, et ma ei tea, kui paljud teist Weeblit kasutavad. Et sealt, ahaa, minu Paintneti juhendid jõudsid siia, jah. Kusjuures, kui te vaatate, millal need juhendid on tehtud 10 aastat tagasi, siis ühel hetkel, kui ma neid vaatasin, nad siis tõesti ikka veel töötavad, nii et mingit see programm ei ole ennast nii palju muutnud, et need asjad ei töötaks. Kusjuures ma oma õpetajatele soovitasin, kui ma nad üles leidsin ja vaatasin ja katsetasin läbi, kõik töötab nii, et saab endiselt kasutada. See on nagu suurepärane, et tavaliselt digimaailmas 10 aastat tagasi tehtud asjad, noh, need võib ära visata, aga mingi asi siiski on. Aga jah, et kodulehe puhul siis, et Weebly lemmik oma lihtsuses. Ja huvitav, et õpetajad, kellega mina olen rääkinud, osad ikkagi seda WordPressi nagu natukene kardavad. Ja kuigi ta võimaldab ju ka hästi palju teha ja väga ilusaid asju teha, siis see võib-olla nii ei meeldi. Ja no näete, ka Eve ütleb, et ka õpilastele meeldib tegelikult Weebly, eks ole. Aga siis Google Sites kolmandal kohal, nii nagu varemgi. Ja Google Sitesi puhul jällegi, et, no, et tegelikult eks ole Google kontoga ühendatud lihtne teha, aga võib-olla jälle see välimus ei ole see, mis nagu eks ole väga meeldib, et see, kuidas need asjad seal lähevad ja et, no, et see loogika, et ta ei ole visuaalselt nii ilus, eks ole näiteks kui Weebly on. Ja uus on juba parem, küll nad arenevad, aga mingil hetkel tundus, et Google'il nagu see Google Sites oli sellises, noh, vaike olekus, et teisi asju teenuseid nad arendasid kiiremini. Blogger. Mainiti kodulehena ka bloggerit, et mis ju isenesest nagu WordPress on sellised blogivahendid ja bloggeri häda on ju see, et sinna sellist lehti saab panna, aga lehtedele alamlehti ja seda pole nagu nii lihtne teha. Siis näete, siin on ta mainitud. Eve kirjutab veel Jimdo. Ot seda mina ei ole ise kasutanud, et ma ei teagi, mis võimalused seal on, et kui palju tasuta ja nii edasi. Et alati tasub siis uurida, et nende keskkondadega, et mõnelgi juba nii olema, et kui ma aasta otsa oma kodulehte pole uuendanud või teinud, et siis korjatakse ka ära, nii et nad peab vaatama. Siis on meil ikkagi ka neid, kes Notepad plussiga nähtavasti nullist oma kodulehed teevad, miks mitte. Viksi mainiti, siis huvitav, et Viks endiselt ei ole väga populaarne, et ta on ju nii palju võimalusi pakkuv, et kas seal on siis liiga palju seda, et mida ma ehitan ja kuidas ma ehitan, et ma tahaksin nagu ikkagi mingeid asju kätte saada, et miks see Viks ei muutu populaarsemaks. Simple Site, siis Voog on nüüd tulnud, seda reklaamitakse ka palju, Smoor, mis see võimaldab küll pigem sellised flyereid teha, aga Smoori puhul, kas te märkasite, mis, aha, Voog on tasuline, okei, okay, ma ise ei ole kasutanud, kas te märkasite, mis Smooriga viimasel ajal juhtunud on? Et minul oli Smoori päris palju asju tehtud, aga nüüd ma jälle pean loobuma sellest täielikult, sellepärast, et Smooriga juhtus niimoodi,
et jah , see piirang , et kolm , jah , see oli , see on , aga nüüd on niimoodi , et kui te teete seal ühe flaieri ja kui seda flaierit on üks kord vaadatud , siis te seda muuta enam ei saa . et see on nagu selline asi , et mul oli seal tehtud mõned Exceli õppematerjalid sinna pandud ja noh , ma loobusin nagu kõigest , et tõstsin nad lihtsalt kooli kodulehele üle , et mõtlesin , et ma peaks täitsa kinni panema . et jah , et minu meelest see on ka absurdne , et kuidas nagu niimoodi , et noh , et üks kord mul materjali vaadatud ja nüüd muuta enam ei saa , sest keegi vaatas , et noh , et niikaua kui ta on nagu sellises mustandi olekus , niikaua ma võin möllata . ja siis ka Excel Learning , mis on ju päris vana , on ikka endiselt nelja õpetaja lemmik ja keegi mainis ka joomlat kolm korda , nii et need olid need keskkonnad . Oli ka selliseid üksikuid mainimisi mingitel keskkondadel , aga ma ei hakanud neid siia üles loetlema , sest see on nagu nii , noh , ütleme nii vähe kasutusel . Siis kontoritarkvara . noh , siin ka ei ole vist mingi üllatus , nii nagu mõnes mõttes esitluse puhul , et Google Drive ja siis siin ikkagi mainitakse , eks ole , eraldi seda Microsoft Office'it ja Office 365 , et noh , et nähtavasti ongi , et kes siis kasutab nagu veebis ja kellel on need allalaetud programmid . et sellepärast on siin eraldi ja ka LibreOffice , OpenOffice ja OneDrive , et Zoho Docs , et seda nüüd enam ei mainitud , aga Google endiselt võimsalt esikohal . ja no vot , sellel aastal oli vastajaid rohkem , nii et siin nagu võrrelda ei saanud , et ma protsentuaalselt ei pannud seda , et me saaks võrrelda . Jah , aga tegelikult ka Google'is saab , eks ole , teha offline'is oma töid ja asju , nii et eks nad noh , kõik selle poole pealt arenevad ja noh , kuidas meil on , et see internet on ju lausa üks inimõigusi , et noh , et see peaks nagu igal pool olema , et koolides kipub küll olema , et see wifi igale poole ei levi , et siis kui mingit läpakatega asju teha , et siis on natukene , eks ole , keerulisem . Koomiks , et eelmisel aastal siis GoAnimate , millest meil oli siin täna juba juttu . Sel aastal on siis tulnud jälle ette Toon Too või Toon Too , mis on tegelikult selline väga tore koomiksite loomise keskkond . Minu kogemus ütleb ainult seda , et mõnikord ta kipub olema natukene aeglane , et kui paljud õpilased korraga on seal sees , siis ei taha hästi neid asju laadida , aga lastele ta väga meeldib ja temas on nagu väga palju võimalusi . ja siin isegi , kuigi ta on selline tõesti nagu need tegelased ja koomiksid ja nii edasi , siis noh , minu kogemus ütleb , et sobib nagu gümnaasiumile ka , et noh , et me oleme näiteks gümnaasiumil lasknud vene keeles teha koomikseid seal tundus , et noh , et päris huvitavad tulevad . ja siis siin mainiti veel Cartoon Storymakerit , Pixdonit , Comic Strip Creator ja Comics Head , et need on siis erinevate noh , ütleme karakteritega ja nii edasi . et teistes minu meelest ei ole nagu nii palju neid võimalusi panna siis erinevaid tegelasi siin . aga koomiks on ka võib-olla näete , et ainult 38 noh , on see tundu saanud , et väga paljud õpetajad ka sellele ei ole vastanud , et koomiks on tegelikult natukene võib-olla selline alahinnatud isegi kooli mõistes , et tegelikult koomiksi tegemisega on võimalik näha , kas õpilased on mingisugusest asjast üldse aru saanud , sest et kui sa sellest asjast aru ei saa , siis seda koomiksit on päris keeruline teha , nii et noh , et ükskõik minu pärast kasvõi mingisugusest ajaloosündmusest või raamatust ja nii edasi ja huvitaval kombel , et mida suuremad lapsed , seda vähem fantaasiat nende asjade tegemisel , et väikestel tulevad päris hästi need asjad välja , et noh , et selline vana meetod , see koomiks , aga noh , töötab nii paberi peal joonistatuna kui ka arvutis . Nonii , ahah , just Ann kontrollis üle . Ann , sa ei uskunud , et see selline hull asi võib juhtuda , eks ole . et tõesti , et Smoori puhul praegu vist me võime ta rahule jätta , et noh , et ma mõtlesin jah , et ma kustutan lausa võib-olla oma asjad ära , et ärgu siis kogugu minu neid klikke ka seal nende asjadega
et nad seal niimoodi väikselt sigatsevad. Aga ega ma arvan, et tasub jälgida. Ma arvan, et ühel hetkel võib-olla muudavad tagasi. Et ma arvan, et see kasutajatele just nimelt kirjavead ja nii edasi, et see ei ole nagu noh, loogiline. Et see on neil mingi, ma ei tea, mis turundustrikk, ma arvan. Nii. Siis erinevad küsitlused, testid, pollid. Et need on praegu siin koos, sellepärast, et noh, nad võimaldavadki ju teha selliseid noh, veidi erinevaid asju, aga siiski ühel põhimõttel, et ma saan panna mingisuguseid küsimusi, keegi ühel või teisel viisil vastab. Google Form ei ole vist kellelegi üllatuslik, et see on esikohal nii, et noh, et nii nagu eelmisel aastal. Siis eelmisel aastal oli AnswerGarden oli see, mida palju mainiti, et nüüd on Doodle läinud. Et Doodle on tegelikult minu koolis ka paljude õpetajate lemmiks, sest noh, et ta võimaldab nagu ilusti teha mingisuguseid selliseid noh, ajaslottidega asju, eks ole, et kas tulen arengu vestlusele või ükskõik mis, et seda õpetajad alati tahavad õppida. Aha, ja AnswerGarden, jah, et kui mingi keskkond ei tööta või tal esineb vigu, et siis ka kohe tekib see olukord, kus teda kasutatakse vähem. Mentimeeter endiselt kolmas, aga Mentimeeter on ka kogu aeg arenenud. Seal on tulnud hästi palju erinevaid neid küsimusi tüüpe juurde, et noh, endiselt on see piirang, et ma saan nagu ühe esitluse piires kaks küsimust panna. Aga mina olen selle Mentimeetri puhul alati teinudki nii, et eraldi küsimused ja pannud nad oma slaididesse lihtsalt linkiga ja sellisel viisil kasutanud. Nii et Mentimeeter minu mõelest töötab päris ilusti. Ja, see esitluse tegemise võimalus on olemas. Aga seal ongi, et ma saan sinna esitluse saan ainult siis kaks küsimust panna. Trissitermis ka vahepeal on töötanud ja vahepeal ei ole töötanud. Ja ka QR-koodina Mentimeeter või ilusti asju teeb, siis söövimanki, mõned on ikkagi selle fännid, on siia jäänud, Limesöövi, nii, no nüüd teil läks siin kohe palju, ma pean nüüd lugema vahepeal, mis te kirjutasite siin. Aha, no te loete ise, eks ole siin ka veel üle, et Seatings ja mis asjad teil siin on mainitud veel. Nii ma peaks enda natukene nihutama neid aknaid, et minu see, et teie vestus siit kohemalt ära ei kaoks. Nii, aga no see vestus ongi võib-olla teie jaoks, siin tuleb infot kogu aeg juurde, et kes jõuab, jälgib seda ka. Jah, ja Trissiteril paljudel keskkondadel ei ole see selline välimuse muutuse nii suur olnud, et seda kasutada ei saaks, nii et seal on erinevad. Google Formi puhul ma ei tea, kui palju te olete kasutanud seda võimalust, et seal on ju võimalus nüüd ka teha, eks ole testi, et, no, et neid vastuseid hinnata, nii et, no, et seal on ka selliseid arenguid ja kõiki asju olnud. Oi, aga näete. Nüüd te olete panud siin kohe nii palju neid erinevaid keskkondi veel juurde, et, no, et super. Et rõõm näha, et nii mitmekülgne on teie valik. Mängud. Nii, mängud on ka nüüd jälle selline isenesest klassifitseerimise mõttes on suhteliselt keeruline, sest noh, see ka Kahoot võiks ju põhimõtteliselt olla selline küsitlus või test. Aga no ütleme, kui mis paneb ikka siis õpilaste silmad särama, siis õpetajad ikka ütlevad, et teeme seda mängu või mängime seda mängu. Et Kahoot endiselt troonib ja juhib. Küllap need emotsioonid päris palju mängivad. Ka õpilastele meeldib ja muidugi Learning Apps, mis on selline ütleme siis selline ka keskkond, kus saab teha kõike asju, nii mänge, ristsõnu ja nii edasi. Ja Heiki, ma olen täitsa nõus, et siin on see asi nüüd natukene sassi läinud juba, et mis on see küsitlus ja mis on see test ja mis on see mäng ja mis on see pol, nii et no, et saaks natukene võrrelda eelmise aastaga, siis ma ei hakanud siit alt neid asju muutma. Nii, Eve kirjutab, et kuues klass ka huutis ainus elaski, ja?
et ma olen ka näinud, et ma olen sattunud pärast tunde klassi, kus õpilased teevad üksteisele kahuute selle kohta, kui hästi nad üksteist tunnevad näiteks, et noh, teevad nagu ise mängi. Mina olen suur quizise fan, et mina kasutan seda päris palju. Ja mulle meeldib quizise puhul nagu see, et seal on seda emotsiooni natukene vähem. Et igalele lapsele ei sobi see kahuut, kus kogu aeg on nagu jee, me võitsime ja kõik need kiirused ja nii edasi. Siis tegelikult quizis võimaldab rahulikumalt teha. Ja quizisega ma olen kasutanud koolis ka näiteks sellist metoodikat, et ma teen valmis ühe mängu, noh, kus on aala 15 küsimus. Ja siis ma lasen õpilasel seda teha mitu korda. See tähendab, et mul on terve klass sees ja nad hakkavad niimoodi vastama, et Ingrid üks ja siis ta teeb ära. Ja siis ta tuleb näiteks minu juurde ja me arutame, kus ta tegi valesti. Ja mõtlen, et mine nüüd tee uuesti ja pane Ingrid kaks. Ja muide see on üks huvitav asi, mis hakkab juhtuma. Siis te näete, kas nad tegelikult üldse õpivad oma vigadest või ei õpi. On umbes pooled lapsed, kellel see Ingrid 1 ongi kõige viletsam. Ingrid 3 on siis väga hea. Taimi kuldvillakud on mul veel eraldi. Nii. Et, aga päris ütleme, pooled lapsed on sellised, kes lähevad halvemaks. See tähendab, et nad nagu ei õpi oma vigadest. No, et see on nagu selline päris, no, päris huvitav meetod või tähelepanek, et võite katsetada. Sokratiiv, huvitaval kombel, ja Sokratiiv nüüd äga populaarne ei ole, kuigi ta on ju ka võimaldab päris palju ja kõik need vaba vastused. Logquiz, ma ei tea, kui palju te seda enam kasutate, sest Logquiz läks ju ka tasuliseks, eks ole. Et tegelikult selle Logquiz, mis on siis mõnes mõttes selline maastikumäng, nagu see ka Action Bound, et nende asemel on ka tasuta keskkondi, mida annab kasutada, aga no selle Logquizi puhul on selles mõttes kahju, et ta ju oli, noh, meie enda Eesti õpetajad tegid ise need juhendid, kas tuli sina möllasid vist sellega veel ja siis ühel hetkel läks lihtsalt noh, et tasuliselt. No, minu mõelest need keskkonnad võiks mõelda, et kui koolid teevad neile mänge, siis pärast teised inimesed saavad neid mänge kasutada. No, et õpetajad teevad ju enamasti asjalike mänge. Juba te siin mainisite ka, et Purpose Game on tegelikult väga tore ja hea keskkond. Ja noh, näete siin nii edasi, et Class Tools on tegelikult, see on ju hästi paljude erinevatele noh, erinevad vahendid, mis seal lihtsalt üleval on. Ja siis, mis siin veel jah, mainiti veel TinyTab, mis on selline iPadi päris tore asi, aga huvitaval kombel, et kuigi ta on isenesest väga noh, selline lihtsalt mängude tegemise keskkond, teda väga palju kasutada ja siis Tarsia, mis võimaldab sellised välja lõigatavaid mänge teha, et ma panen kolm nuppedest kokku. Triventi suur pluss oli see, et sinna oli võimalik nagu õpilased kutsuda ühte mängu ise tegema ja meil keemiaõpetaja Katrin Soika kasutab seda palju, et ta võib olla nii iluseine välja, aga no näiteks ta seletab ühe teema ära ja siis ütleb, et võt nii, et nüüd ma tegin Triventi mängu, saadab neile lingi ja kõik õpilased on selles ühes mängus sees ja nende ülesanne on teha küsimusi ja õpetaja näeb õpilaste küsimusi, aga õpilased teiste õpilaste küsimusi ei näe. Et see on jälle selline tore asi, et, no, et kui ise neid mänge ja teste teha, siis selle läbi õpitakse ka palju. No ja Quizlet, sõnade õppimine, ma arvan, et mitte ükski keeleõpetaja ilma selleta ei saa ja ma tean, et ka paljud ajalõpetajad kasutavad loodusainete õpetajad, nii et see on ka lõputu varaid. Seal on ka hästi palju asju valmis tehtud. Kuldvillak, nii, Taimi, tundsid kuldvillaku vastu huvi. Sul on nüüd küll mingisugune uus keskkond siin. Kas see on nüüd, mille poolest see siis hea on? Ma võtan ise ka korra lahti. Kas see võimaldab ka näiteks pilte panna või midagi? Sest kuldvillakute häda on see, et nad on tegelikult väga head need keskkonnad. Nad on üsna sarnased kõik, kui nad lahti. Aha. No võt, nii, näete, nüüd see Taimi link pange endal kohe tallele, et võimaldab panna pilte, mul on õpetajad alati seda küsinud ja siis ka saab vastata nutiseadme abil. Aha, väga hea.
et praegusel hetkel on see Jeopardy Labs kõige populaarsem ja seal on siis ka hästi palju tegelikult Eesti õpetajate valmis loodud kuldvillakuid . Et mina pean teile küll ütlema , et mina olen seal teinekord tuhninud ja vaadanud , et mida on teha , et saada inspiratsiooni , sellepärast et ega ühe sellise korraliku kuldvillaku tegemine , et ega see noh , väga kerge ei ole , et see on üsna aeganõudev asi . Siis mõttekaart , selle all on nüüd jälle mitte siis noh , ütleme see mõttekaart selline laiem mõiste , aga kõik ideekaardid ja mõistekaardid ja kõik need endiselt juhib Main Toomo . Kuigi parandage mind , kui ma ei eksi , kas Main Toomos oli ka 3 kaarti tasuta ? Seal oli minu meelest olid need piirangud peal , jah , 3 tasuta . ma ei tea , kuidas te seda kasutate siis 3 tasuta , mis te siis ülejäänud aja teete , et teete uusi kontosid või kustutate vanu või ? Et kui minul on mingis keskkonnas 3 tasuta , siis ma tavaliselt juba lähen mingi teise keskkonna peale . Ahaa , palju meiliaadresse , jah , Meeri , see on ka alati hea variant , eks ole . Nii , ahaa , Kalle kirjutab , et Spicy Notes lõpetas . Spicy Notes oli tegelikult väga ilus keskkond visuaalselt , eks ole . ja no näete , eelmisel aastal ta ka õpetajatele meeldis . Mindmeister on ka minu meelest piirangutega . et kas Mindmeister oli ka 3 ? Mindmeistrit ma ise ei ole kasutanud . Mina olen kasutanud päris palju Google'it ja Google'it just sellepärast , et ma saan ta ühendada Google Drive'iga . et kui ma õpilastega teen neid ideekaarte , siis ühendan Google Drive'iga Google'i ära , nad saavad seda jagada , nad saavad seda koostööd teha , selle koostööd teha . mõnikord on seal olnud mingid väikesed sellised , noh , et kuidagi see jagamine nii hästi ei õnnestu , aga iseenesest visuaalselt nad jäävad päris uhked . Noh , siis Bubbleus , mis on ka päris vana keskkond , seda mainiti ka päris palju ja siis näete , ülejäänud on sellised juba väiksemad tegijad siin , et noh , Kaku oli veel mida , mis võimaldas päris palju teha . kunagi Vue oli arvutites , et noh , et arvutitesse alla laetav , eks ole , nii et noh , et flowchart oli hästi palju võimalusi pakkuv . aga eks see on , et võib-olla mina arvan , et selle Main Toomo üks see , miks ta nii ees on , on põhjus selles , et teda on vist igal koolitusel õpetatud ja sealt ta tuleb . nii , Aleksander ütleb veel StudyStack , seda ma ei olegi proovinud . et tegelikult mõttekaartide osas oleks ka aeg-ajalt vist vaja teha selline suur puhastus ja uuesti kõik läbi katsetada , et ma mäletan kunagi ammu-ammu , ma ei tea , Taimi , kas sina ka siis olid Meeri digitiigritega sai mingisuguseid selliseid mõttekaardi keskkondi ja programme katsetatud , see oli väga põnev  et sellised katsetamise talgud on minu meelest väga lahedad asjad , et siis vaadata , kuidas üks või teine asi töötab . ja kusjuures meie katsetamise talgud on ju isegi töötanud , kui me oleme seda teinud veebiseminari vormis , et tookord siis joonistusvahend . pildiseeria , see tähendab , et mingil hetkel oli pildiseeriaid keskkondi hästi palju , siis mingil hetkel nad kadusid ära . Slideshow Creator vist on hoopis äpp . ma arvan , et seda on mõeldud , et siis Kizoat on siin mainitud , Photostory , Animoto , Photopeach , Photovisi ja Picturetrail on siis need , mis on noh , praktiliselt näete , et lihtsalt võib-olla on järjekord natukene muutunud , aga samad asjad , et ma ei teagi , kui palju te tänapäeval üldse enam selliseid pildiseeriaid teete , et mingil hetkel olid need hästi populaarsed , aga nüüd enamasti , kuna see piltide jagamine , see tuleb meil nüüd kohe edasi järgmiste slaidide peal , siis noh , pigem tehakse seal juba mingisuguseid kollaaže või selliseid kaustu pannakse üles , et noh , et see pildiseeria tegemine vist ei ole tänapäeval enam nii aktuaalne , näete , vähe õpetajaid on vastanud ka . ja pilditöötlus , vot nii , nüüd on siin minu jaoks järgmine selline mõistatus , mis palun lahendage ära . Picasat ju enam programmina alla laadida ei saa . kuidas saab olla see Eesti õpetajate lemmik pilditöötlustarkvara ? Eelmisel aastal oli ja ka sellel aastal on . nii , mälus . et kas teil on tõesti arvutites veel Picasa olemas ja te kasutate seda ? nüüd ma näen , nüüd läks ägedaks trükkimiseks kohe .
On võimalik , Airi , kas tõesti on võimalik täiesti alla laadida ? Ma just eile nagu vaatasin , ma ei leidnudki enam sellist kohta , seal juba öeldi , et minge üle sinna Google fotodele ja nii edasi . Okei. Nii , sest et ma tean , et ta oli tõesti õpetajate ja üldse , ahah , siin on midagi , on jah , et inimeste lemmik , sellepärast et ta organiseeris kõik fotod nii arvutis nii ilusti ära ja võimaldas neid töödelda ja kõiksugu asju teha , nii et noh , fännid nagu näete , et kui seda niimoodi ametlikult enam suurt palju ei taheta kasutada , siis või noh , teda nii avalikult enam ei ole , siis fännid ikka hoiavad hammastega kinni . Siis kui eelmisel aastal ma olin teisel kohal , oli Photoshop , siis sellel aastal teisel kohal oli Paint . nii et Paint on meil ikkagi surematu tarkvara , teda kasutatakse igal pool ja siis Photoshop on siis kolmas . ja siis tulevad edasi juba need erinevad ka igasugused siis veebikeskkonnad , et näete , need asjad korduvad nüüd joonistamisega , eks ole , Gimp ja Pikmanki ja Irfanyou ja Paintnet ja Fotor ja Inkscape ja nii edasi , et eks need ongi nii , et saab nii joonistada kui muid asju panna . Nii , siin te nüüd panete meile veel linke , kust meil Picassot saab , nii Taimi , sinu lemmik on Fastone . jah , seda mina pole kasutanud , aga ju ta on ka midagi väga head . aga jah , tõesti neid keskkondi ja programme ikka jagub ja siin on muide õpetamise puhul on jällegi , eks ole , soovitus , et kasutage hästi palju erinevaid , sest siis nad õpivad nagu niimoodi mõtlema , nagu peab , eks ole , et natukene aru saama , et asjad on erinevad ja teistsugused  ja pilditöötlust õnneks on võimalik hästi palju erinevate programmidega teha . piltide jagamine . ja Taimi , Pixlr on ka super . piltide jagamine siis eelmisel aastal Instagramis , Flickris , Google Photos , siis näete , Google Drive on nüüd tõusnud , siis Facebook , siis tuleb Google Photos , Dropbox ja siis alles Instagram , nii et siin on küll siis toimunud selline muudatus , kus siis üks keskkond on teised keskkonnad natukene kõrvale surunud , aga jah , et ühel hetkel siis avastati , et Google Drive'i on võimalik ka päris edukalt oma pilte üles panna ja Facebook , jah , Facebook hävitab kvaliteeti ja ta vist ka korjab mingeid eriti vanu kaustu ja albumeid lõpuks ära , et kui neid on väga palju pandud . jah , Google'i kontoga on seotud , nii et ta on mugav sinna neid asju panna , nii et see on täiesti nagu noh , arusaadav , miks inimesed seal oma pilte hoiavad , et kui mingid keskkonnad ära kaovad , siis noh , näiteks võtame see Fotki , näete Fotki 15 , kui Fotki läks tasuliseks , siis kohe teda kasutatakse vähem . nii et noh , et nii see asi juhtub . ja no ma tean neid jälle näiteks tõsised Dropboxi fännid , kes ka alati ostavad endale ruumi juurde , et sinna neid asju panna . ja siis selline Facebook ja Instagram ja nemad jah , need kvaliteedi natukene ikkagi söövad ära . Ristsõnad , Learning Apps , endine lemmik ja siis tulevad kõiksugu ülejäänud keskkonnad , siin Puzzle Maker , mis on ka päris vana keskkond ja hästi palju kasutatud , vaadake , et nüüd on järsku eelmise aasta Puzzle Maker 5 õpetajat ja sellel aastal 78 . nii et kusagilt on tolm maha pühitud ja siis Crossword Labs ja Hot Potatoes , et kas tõesti te teete ka veel ristsõnu Hot Potatoesega ja kuhu te need siis üles panete pärast , et kuhugi oma kodukatele või et Hot Potatoese need failid ju , mis te üles panete veebilehtedele , jah , Moodle'isse annab panna , kas ristsõna ka annab , seal vist kõiki Hot Potatoese asju ei andnud panna . veebilehel on tihti nii , et mingisuguseid asju ta jälle ei luba ja pilte ei saa ja kõike muud , aga no näete , et selline geniaalne keskkond jälle aastast ma ei tea mis ja siiamaani töötab , et Hot Potatoes , see , et nad tema arendamise lõpetasid , sellest on tõsiselt kahju . nii ja Puzzle Maker , näete , juba lapsed teevad ka teil neid asju . sõnapilv , Answer Garden , mis siis nii nagu te kirjutasite , et vahepeal natukene streikis , aga nüüd ilusti töötab . Mentimeeter , kus siis tuli ka see sõnapilve asi juurde , et see tegi asja hästi mugavaks ja siis Word Cloud , Wordle ,
Wordle vahepeal nüüd pirises oma nende , ma ei tea , kas tal oli see Flashi viga või mis tal oli , ja siis hakati rohkem kasutama seda Tuxedot ja Wordle'it out'i , aga noh , ütleme , et eks keskkonnad jälle arenevad ja hakkavad siis erineval viisil tegutsema . Nii , tahvlid . No nii , siin ma arvan , te üldse ei üllatu , kõige populaarsem tahvel loomulikult Padlet . Ja teised on kaugel-kaugel maas , et Lenzo Create oli üllatav , et siin mainiti , sellepärast et tegemist on ju sellise tahvlitarkvaraga , õnneks nii Androidile kui siis iOS-ile . ja kui eelmisel aastal oli siis kolmas või teine Dotstorming , siis nüüd on ta seitsmes . et Dotstorming on jälle siis nii , et ta on nagu selline Padleti noh , väiksem vend , mõnikord töötab , mõnikord ei tööta , mõned asjad on nagu sellised lahedamad , mida saab teha , aga Padlet on sellel aastal , nagu te ise näete , meeletult arenenud , eks ole . kõik see kommenteerimise võimalused , likeimise võimalused , erinevad need noh , ütleme paigutused ja nii edasi , nii et väga-väga lahe . Video puhul nüüd on jälle küsimus , et kas videote jagamine või videotöötlus . Youtube loomulikult , Youtube on see , mis oli , on ja jääb kindlasti . ja siis Movie Maker või siis Windows Live Movie Maker , noh , nad on erinevad programmid küll , aga vot ma ei teagi , kas õpetajad on siin neid ka võib-olla segi ajanud või noh , ütleme , ma ei oska neid kommenteerida neid ja siis muidugi iMovie , et kes on Maci kasutajad . Camtasiat üllatavalt mainiti , et videotöötluseks ma ise kasutan ka ja siis on igasugused veel need sellised noh , Magisto ja V-video ja mis võimaldavad selliseid väikseid klipikesi teha . Nüüd on muidugi jah , Youtube on nüüd selline lugu , et mingil hetkel Youtube võimaldas ju päris ilusat videotöötlust teha . ma sain seal lausa klippe kokku panna , see oli küll natuke peidetud kohas , aga nüüd nad on selle üldse ära korjanud , et nüüd ma saan seal väga vähe teha , enam nii palju ei saa . aga jah , et Heiki kirjutab , et uus tasuta asi , videopäev . selle kevade minu üks eesmärk on leida oma koolis nüüd korralik videotöötlustarkvara , sest et minu IT-juhid ja IT-tehnikud ütlesid , et ma võin Windows Live Movie Makeri ära unustada , et seda nemad enam ei pane ja seda ei saa ja nii edasi . ja siis kerkis järgmine probleem üles , et meie arvutid ei ole nii võimsad , et kasutada siis seda teistsugust siis videotöötlustarkvara , et seal on väga palju erinevaid tarkvarasid , mis on tegelikult tasuta ja mida saab kasutada . aga noh , ma olen katsetanud vist neid juba 4-5 ja siis noh , paned üks 5 minutit filmi sisse ja kui ikka kooli arvuti siis selle peale otsad annab või programm sulgub , siis tuleb võtta järgmine , nii et nii Maiga , nii kui me oleme leidnud , nii on meil kooli kodulehel need juhendid üleval ja võib-olla tõesti kevadel ka teha üks veebiseminar , kus kõik siis ütlevad , et mida , kuidas neil on läinud , millised , sest need vajavad ka juhendeid . Windows Live Movie Makeril olid meil ju tehtud päris ilusad juhendid ja õpilased ja õpetajad said nende abil väga ilusti hakkama . praegu nüüd videopäevile , ma ei tea , Heiki , kas sa oled ise teinud või kui te kasutate , et kas juhendid on olemas , sest et see videotöötlus on üks selline asi , et see tahab nagu selline noh , videojuhend oleks nagu kõige parem . et siis saavad kõik hakkama . aga videopäevad on meil seal listis jah , katsetamisel olemas . nii ja siis ma vaatan hirmuga kella , et aeg on täis , ma võtan ju teie selle , mis teleka vaatamise aja täna niimoodi ära . et Eesti õpetajate lemmikud 2017 , nüüd on see top 5 on siis Google Drive . muide , see top 5 oli eelmisel aastal praktiliselt samasugune , et Google Form vist ei olnud , seal oli Google'i esitlused , aga siis on ka Kahoot , Youtube ja Padlet . et ma arvan , et need asjad teid ei üllatanud , aga ma nüüd ühe lingi panen teile siia veel juurde . nimelt sellel sügisel moodustati Eesti Haridustehnoloogide Liit ja kuna need töövahendid on ju ühe haridustehnoloogi selline põhiasi , millega ta tegeleb ja just nende juhendite tegemisega , siis ma panin selle liidu kodukale . me võtsime sellesama haridustehnoloogide koduka üle , mida siis enne HITSA haldas , panin üles need lemmiktöövahendid , nüüd need top 3 praegu , et see veebiseminari salvestus läheb Youtube'i üles , selle me lisame ka siia , aga siit te saate veel vaadata , mis on nagu need
top 3, et ma mõtlesin, et kui nüüd igal aastal seda teha, et siis me saame noh, sellise väga põneva statistika lõpuks. Ja siia haridustehnoloogide kodulehele tulevad nüüd ühel hetkel ka töövahendid. Ja kui need töövahendid saavad siia üles, et Anne Krull vastutab selle eest, selle töörühma eest, siis me kindlasti teeme ühe veebiseminari, kus me tutvustame. Aga me tahame natukene muuta oma seda taktikat, et me ei pane sinna enam absoluutselt kõiki juhendeid, sellepärast, et õpetajad küsivad alati, öelge, mis on kõige parem. Ja me teeme nagu valikud, me teeme nagu igas kategoorias sellise valiku, et mida meie soovitame. Ja nende kohta me teeme siis ka juhendid ja need on siis nagu haridustehnoloog soovitab selline top 3 ja siis võib olla selline noh, lisalist, et noh, et kui sa nüüd siit midagi ei leidnud, et võib-olla võid kasutada ka neid. Aga see on siis see, mis ma, see töö, mis ma arvan, et noh, et kevade jooksul ühel või viisil, teisel viisil saab tehtud ja ma loodan, et see töövahendite, juhendite, järjepidevus ja sellega tegutsemine, et see nüüd ei katke, vaatamata sellele, et HITSA siis sellega enam ei tegele, et noh, et haridustehnoloogid siis ise möllavad ja panustavad ja tegelikult nüüd teid ka kõiki, kes te siin kuulamas olite, et kes ei ole veel liidus, astuge liitu ja kes tahab sellel teemal tegutseda või kellel on mingisugune hea juhend, võite mulle teada anda, võite Anne Krullile teada anda, et noh, et need asjad me saame ikkagi edaspidi ka kokku koguda ja kõigiga jagada. Nii, Eve küll ütles, et telekast ei tule praegu midagi põnevat, aga on teil veel küsimusi, sest et mina olen oma slaididega jõudnud nüüd siiamaani. See tähendab, et tund aega teie õhtust praegu lihtsalt ära võtnud, aga ma usun, et vast oli põnev ja sellist palju ära tundmist ja võib-olla siis ka midagi natuke uut. Nii, aga suur-suur tänu kõigile, ilusat õhtud teile ja siis kohtume mõnel järgmisel veebiseminaril, et kindlasti veebruaris midagi teeme. Veel ei oska öelda, mis teemal, aga põnevaid teemasid on palju, nii et kus see info üles tuleb, kindlasti tuleb, saadetakse lihtidesse, paneme üles Facebooki haridustehnoloogide lehele. Ja nii edasi, nii et jah, turvalise neti nädal on varsti tegelikult jah, selles osas võiks ka midagi teha või millestki rääkida, see on tegelikult hea idee. Nii, aga suur tänud ja ilusat õhtut!